Hello bre, welcome back again di channel Ini Bukan Talk Show. Kali ini gue akan mereview dan mengetes performa dari spesifikasi PC build up Dell Optiplex 755. Untuk PC build up ini dia mempunyai spesifikasi antara lain soket LGA 775 dengan prosesor Core 2 Duo E6400 2,16 GHz, RAM 4 GB 2x2 GB dengan kecepatan maksimal 800 MHz, serta didukung VGA GT 620 OM 1 GB 64 bit DDR3. Oke, jadi itu spesifikasinya, bre. Di sini seperti yang gue bilang tadi ya, prosesornya yang gue pakai itu Core 2 Duo E6400 dengan kecepatan 2,13. Mainboardnya sendiri itu pakai chipset Intel Q35 ya, dan memorinya 4 GB, graphic cardnya GT 620, tapi di sini OM deh. Jadi GPU yang gue pakai ini OM. dengan spesifikasi seperti ini, kita bisa menjalankan game seperti apa. Jadi di sini gue udah banyak sih ada game-game, tapi yang gue pengen tes itu ada di game Resident Evil 6 ini. Namun karena GPU yang gue pakai dengan VGA yang gue pakai ini maksimal resolusinya hanya mampu di 800 kali 600 aja. Jadi ya gue dengan resolusi segitu. Dan satu lagi, karena spesifikasi yang sangat minim ini, video untuk pengetesan gamenya bakal di luar layar sih kalau gue bilang. Karena kalau gue rekam di sini dalam layar, ini patah-patah jadinya, bre. Serius deh, gue udah pernah coba. Jadi kalau untuk ngerekam dalam layar ini minimal pakai prosesor 4 core 4 thread. Jadi gue skip aja ya. Oke. Nah, jadi itu video singkat dari game Resident Evil 6 ini. Bisa kita lihat untuk FPS yang didapatkannya itu di atas 30 FPS. Ya, antara 30 sampai 45 mungkin. Dan untuk CPU-nya sendiri dengan GPU-nya mungkin sedikit bottleneck, tapi nggak bermasalah sih. Maksudnya nggak terjadi blue screen atau apa. Ya sejauh ini lancar-lancar aja. Mungkin itu aja dulu video review singkat dari gua. Terima kasih untuk kalian yang sudah nonton, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.